Keyboard kok hurufnya miring begini? Mana kelihatan coba buat ngetik? Eits, tunggu dulu. Ini tuh namanya keycap side print yang bisa kamu dapatkan di Keychron K1X. Salah satu seri yang dikenal high-end dari Keychron yang sudah full CNC aluminium. Keyboard ini juga sudah lengkap dengan premium acoustic foam kayak XDA, pad, dan latex. Dan tentunya juga sudah mounting gasket. Bukan cuma unik dari keycap yang side printnya, keycapnya ini juga shine-through, jadi terasa banget estetik kalau lagi kondisi gelap seperti ini. Tentunya soal koneksi juga udah fleksibel, yang buat kamu nggak perlu khawatir kalau pakai kemana-mana tanpa selalu bergantungan sama kabel. By the way, seri yang satu ini stoknya tinggal satu. Langsung aja sikat sekarang, dan aku kasih promo menarik buat kalian.